Rebane ja hunt. Rebane läks kord talu juurde ringi luusima, magusat suutäit otsima. Piilus läbi aia, nägi, õues pingil seisab pütt hapukoorega. Perenaine oli selle sinna toonud hoopiski ära unustanud. Jätka kuri karjakrants oli ammugi oma töö ning tegevuse juures, lipsas Rebane kärmesti mulgust sisse, jooksis püti juurde ja mõtles ise. Kannata kõtuke, oota vatsake. Aga seda häda. Püti suu oli kitsas, mitte kuidagi ei tahtnud pea sellest läbi mahtuda. Alles pika püüdmise järel sai Rebane pisut koord keelele, määris aga seejuures põsed kuni kõrvuni. Vadis siis väsinult võsasse, heitis päikese kätte puhkama. Järsku kuulis Rebane, keegi tuleb sahinal üle sambla. Pidi juba püsti kargama ja ummisjalu põgenema pistma, nägi aga varsti, et see tulija oli hunt, tema hea naaber, ja pööras ainult teise külje ning hüüdis. Mees, kuhu tee viib? Jahile, vastas hunt, tuli Rebase juurde, istus puude vilusse. Nägi, et Rebase pea on üleni valge ja küsis. Mis sinuga juhtunud on, kanavaras? Vaatan, mitte ei mõista. Rebane ohkas ja vastas, häda juhtus. Läksin siit pere kukkele külla, see pistis aga tänitama ja peremees sai jaole. Äigas mulle teibaga, põrutas pea huugama. Määrisin nüüd katkist kohta hapukoore salviga, et paistetus pisut järele annaks. Oi, ütles hunt. Jaa, nõnda ta läheb see meie taoliste elu. Ega minagi ole kuigi terve, kõht on tühi, lausa valutab nälja pärast. Rebane kuulas tükik aega teise hädaldusi ja ütles viimaks, et ta teadvat kohta, kus on süüa külluses. Ainult naaber olgu nii hea ja võtku ta selga, ning viigusid kaasikust kaugemale, on liiga talu lähedal, kurjad koerad võivad veel jaolegi juhtuda. Hunt koputas kohe tobi tuhast tühjaks ja tegi, nagu Rebane nõudis. Kui nad olid veidi aega vaikidest raavi lasknud, hakkas Rebane ajaviiteks laulma. Oi, naljakest, haige tassib tervekest, oi, naljakest, haige tassib tervekest. Hunt kuulas, vaatas tagasi ja küsis, mis sa seal pomised? Kõnele nõnda, et ma su sõnadest aru saaksin. Ei, ma pomise midagi. Pekstud pea kipub segamini minema. Jampsin ainult pisut. Vaata, kui hüppan veel maha ja jooksen hoopis minema, ohkas Rebane. Hoia kõvasti mu turja karvadest kinni, ei saa jookse siis kuhugi, õpetas hunt. Viimaks jõudsid sõbrad talu õue. Rebane juhatas hundi kohe koorepüti juurde, ütles söö, kullake, söö, kallike. Mina seni puhkan ja valvan, et keegi sind tuvikest segama ei tule. Hunt tundis koore lõhna, suu hakkas vett jooksma, katsus pead kohe pütti pista. Hundil aga pea veelgi suurem kui Rebasel, ei lähe ega lähe. Ja viimaks, kui läkski, kohe uus häda. Ei hunt saa enam pead pütist kätte, venitab ja venitab, mitte kuidagi ei tule. Rebane seda just ootaski, pistis suure hooga mööda õue ringi jooksma, ise karjus kogu jõust, sõber sureb, tulge appi. Juba ilmuski peremees uksele, tuli vaatama, mis kärra see on. Seisatas lävel, vahtis ringi, nägi imelikku looma, ise nagu koer, pea nagu pütt. Pidas hunti kurjaks nõiaks või riiapuugiks, ei taibanud enam tuppagi minna, seisis nagu sammas, käed-jalad hirmu pärast harkis. Rebane pani kohe plehku. Hunt tahtis talle järele joosta, silmad olid aga vaesekesel pütis, ei näinud, kuhu poole minna. Põrutas viimaks pimedast peast edasi ja sattus peremehele otse vastu jalgu. Peremees komistas ja kukkus kõhuli hundi selga. See aga röögatas ja lidus metsa poole.
Seda nähes kohkus peremees veelgi rohkem ja hüüdis naisele, kes oli nüüd kah uksele ilmunud. Head tervist, kallid majalised, nüüd läheb see tee mul otse põrgu. Alles karjamaal sai hunt koorepüti peast, viskas peremehe künkale külili ja kadus nagu tuulehoog. Kohkunud peremees ruttas õnne tänades koju, oli siiski kurja küüsist lahti pääsenud. Hunt aga läks salakavalat rebast taga otsima, et sellele kuhjaga kätte maksta.